Damdamag Radyo Sagada. Naimbangal daw, good afternoon. No? Dumano iti oras ngayon tayo ibingay dagiti damdamaga para itang oras iti alas 12. Kat para iti headlines dagiti damdamag, iti national panangpatibker iti nuclear safety standards iti pagilian maisaksakan ijay Senado. Blanket ban iti social media posible nga agresulta iti nakarkaro apangta kadagiti kabataan. Bilang dagiti pamilya a Pilipino nga nang napapanglaw din manon iti 14.5 million. 42 nga kadete iti PNP ay napaikat iti serbisyo gapu iti muriatic acid hazing. Kana disconnection iti kuryente, suspendido hanggang na iti bulan ti Hulyo gapu iti krisis iti enerhiya. Iti headlines dagiti damdamag iti Cordillera ken iti damdamag lokal, kabataan iti lubwagan nagsanay ka sa frontliners iti Didigra. Pride ti probinsya ti Abra makisalisal iti World Championships of Performing Arts sa Jai Las Vegas. Importasyon ti karot sa tinubngar dagiti opisyal sa Jai Benguet. Iti nakasilpo adamag local first food policy maisaksakan iti syudad ti Baguio tapno mapababa ti presyo dagiti tagilako. Reforma iti hanay iti kapulisan, isaksaka ti women's group, kalpasan ti rape complaint iti training center. 15 million pesos nga banor, wano patag dagiti infrastruktura a proyekto na ipaima ijay Utukan Sur, munisipyo ti Bauco. 25 nga kamang ti kapulisan iti Montañosa nagraduar iti electrical installation training ti TESDA. Mountain Province PNP napadayawan ka top performing provincial office sa iti rehiyon. Eco textile weaving mang ipasa iti tradisyon ti panagabel kadagiti kabataan. Kana Sagada Mountain Province mang papardas iti serbisyo iti publiko babaen ti ELGU system. Iti detalye dagiti damdamag dito'y pagilian nga Pilipinas kat isaksakan ni Senador Sherwin Gatchalian ti implementasyon ti nair-irut apang sa ngalubungan a polisiya may neg iti nuclear technology tapno maisigurado ti pagtalgedan ti pagilian iti panagserep ti nuclear energy generation. Iti maysa panagdengeg ijay Senado, inunay-unay ti Senador ti kinapateg ti ratifikasyon ti suwag mamano nga international conventions amang tutok iti seguridad. Usto a panakaimanihara dagiti radioactive wastes ken panang sumbat iti anyaman a dadael a pang nuklear. Kagidan daytoy ket dinamag metlang di Gatchalian ti implementasyon ti Republic Act No. 12305 wenno ti Philippine National Nuclear Energy Safety Act. Tinasaw alinteg ti mangteddalan iti panangbukel iti Philippine Atomic Energy Regulatory Authority wenno daytoy PhilAtom. May sa nga independent agency nga agserbi abantay para itinatalged ken umno a panakausar ti nuclear energy ken radiation sources iti Pilipinas. Sigun iti senador dagitoy nga addang ket crucial tapno masalakniban ti publiko bayat nga pangpanggepen ti pagilian ti mas stable nga supply ti enerhiya. Iti sabay adamag national nagpakdaar ti consumer advocacy group nga Citizen Watch Philippines may kontra iti singa blanket ban wenno kabuklan a panangiparit kadagiti menor de edad nga agusar iti social media. Sigon iti grupo imbes a masalakniban ket mabalin nga iduron tinasao a restriction dagiti ubing paturong kadagiti unregulated nga parte ti internet. No sa dinno ket nalawlawa ti pangta ken awan ti makaanay a proteksyon. Inyunay-unay ni dating Congressman Kit Belmonte,
co-convener ti grupo an napartak nga ag-adapt dagiti kabataan usar ti VPN kan peke nga profile. Akaro nga mangparigat kadagiti naganak kan regulator abantayan isuda kontra iti cyberbullying kan online scams. Iti madamaket adati sa 15 asingasing alintag iti Kongreso amang pangpanggep nga limitaran wenno ipawil ti social media access kadagiti ubing kas iti sabali a pagilian. Sigon iti Citizen Watch, mas nga kasapulan ti balanced regulation imbes nga total ban. Imbes nga panangiparit kan isaksakan ti grupo ti panangipapigsa iti child safety standards. Nairot nga parental controls kan digital literacy education. Amang isuro kadagiti kabataan amang navigate iti internet ang natalged kan responsable. Iti kastoy ket saan ang maikat dagiti benepisyo na iti edukasyon kan komunikasyon. Iti sa balipay adamag national ngin matumanan ti bilang dagiti pamilya a Pilipino anang ibaga nga isuda ket marigrigat. May basar daytoy iti kaudyan nga survey ti Social Weather Stations suno SWS iti napalabas nga bulan ti Marso. Manipod iti 50 ket maysa nga porsyento iti Nobyembre, ngimbato daytoy iti 50 ket 2 nga porsyento. Wenno ti nang ibaga daytoy self-rated poverty iti pagilian nga katupag ti 14.5 million families. Sigun iti report, imadu ti bilang dagiti pamilya, anang ibaga ang marigrigat da iti rehiyon ti Visayas kan iti Metro Manila. Iti pay datos ti SWS inlista ti Visayas ti kangatuan a porsyento ti kinarigat iti 60 kan 6 a porsyento. Rimwarmot lang iti panag-adal ti kinapateg ti kaadda ti maysa nga overseas Filipino worker wenno OFW iti maysa nga balay. 34 a porsyento laeng kadagiti pamilya nga addaan iti OFW tinang ibaga nga isuda ket nakurapay kumpara iti 50 ken 3 a porsyento kadagiti pamilya nga awanan iti miyembro nga agtatrabaho ijay balasiw taaw. Ita ket 35 a porsyento dagiti pamilya ti agtaltalinaed asaan a nakurapay. Idintumet a 10 ken 3 a porsyento tinang ibaga nga isuda ket adda iti borderline ti kinarigan. Inikat ti Philippine National Police Academy wenno PNP iti 42 akadete kalpasan tinapasamak nga hazing. Iti uneg ti campus iti napalabas a bulan ti Abril. Sigon kani Interior Secretary wenno daytoy Department of the Interior Secretary ani John Vic Remulla napatawan iti expulsion dagiti nasao nga kadete gapu iti panag-ulimot da ken saan a panang i-report iti krimen uray no addada iti nakapasamakan ti insidente. Nakuna ni Remulla kapada nga ranggas nga kastoy wenno ti ranggas kapada iti kastoy nga mapaspasama ket awan ti lugar na iti hanay ti kapulisan. Napasamak ti insidente iti Abril 3 iti uneg ti barak sa Jay Silang, Cavite. Saan a bumaba iti 20 ken 2 nga sophomore cadets ti naguuran wenno naipunasan ti napagraok nga drain cleaner ken muriatic acid. Sumangsangumetten iti kaso a pananglabsing iti Anti-Hazing Act ti 7 a kadete ken 2 nga technical officers a sangkot iti nasao a panag-abuso. Iti maudi apo a detalye dagiti damdamag iti pagilian ket imbilin ti Energy Regulatory Commission wenno daytoy ERC ti panakaipasardeng ti disconnection iti kuryente para iti residential ken non-residential consumers nang rugi ita nga bulan ti Mayo enggana intun bulan iti Hulyo. Akam daytoy nga ipaayan iti proteksyon dagiti consumer maikontra iti nanginaunay a singir iti kuryente gapupay lang iti tensyon sa Jay Middle East. Iti sidong ti direktiba maipalubos ti installment payment scheme. Dagiti mabayadan particular dagiti konsumo iti saan nga sumobra iti 200 kilowatt hours ket mabalin ang magadwa iti 3 nga bulan. Inpasigurado met ti Philippine Rural Electric Cooperatives Association wenno daytoy PhilReca ti kinasagana ti sangagasot 10 ken maysa nga electric cooperatives iti entero a pagilian nga sumurot iti pamilin. Nakuna ni Attorney Janine Depay Kulingan manipod iti PhilReca asaanen nga barukanyada ti kastoy nga konsiderasyon. Gaputan ay patungpalmet lang daytoyen idi panawen ti pandemya.
Rinugyanan dagiti kooperatiba ti panang isimpa iti sistema ti panagsingir tapno matulungan dagiti pamilya a marigatan nga agbayad gapu iti mapadpadasan nga krisis iti presyo ti enerhiya ken petrolyo. Iti matapod Italia dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera. Nakasaganaan ti 40 a lider kabataan manipod sa jay lubwaga na iti probinsya ti Kalinga nga agbalin nga frontliners iti panawen ti kalamidad kalpasanda nga pimasidong iti maysa at 3 aldaw nga disaster preparedness training iti syudad ti Tabuk. Kinasawa panagsanay ket na isuruan dagiti partisipante iti Uno daytoy panagsanay ket indauluan ti Office of the Civil Defense Cordillera, iti sidong paylaeng daytoy maawagan nga Project Agridam. Amang akam nga aramiden nga Champions of Resilience dagiti kabataan iti bukod da a barangay. Iti panagsanay ket isuruan dagiti partisipante iti panangtuloy panangimaton kadagiti pangta iti komunidad, panagbuangay iti response plans, ken panangawat kadagiti early warning systems ken basic emergency response. Inbingay ni Lubwagan MDRRM Officer Romel Salbanga, napatid ti papel dagiti kabataan ng runa iti sulsulinek along lugar no sa dinno ti panagtitinulong. Dagiti kamang ti komunidad ti tulbek para iti pagtalgadan ti tumunggal maysa. Nakunapay ni Mayor Joel Tagawtaw at panang ipapigsa iti kakayanan dagiti kabataan ket maysa nga importante nga addang tapno maisigurado a kanayon ang nakasagana ti munisipalidad iti anyaman a pangta ti didigra. Inyebkas met dagiti partisipante nga binaliwan ti nasaw a training ti pammatida. Gaputa uray no ubingda paylaeng ket kaya da amang ipangulo iti panangpatalinaed iti seguridad ti pamilyada ken ti entero nga komunidad. Iti sa baliadamag iti rehiyon, maibida ti boses ti Abra iti pangsangalubungan nga entablado iti panakinayon ni Miko Osana Labugen iti World Championships of Performing Arts wenno WCOPA 2026 ang maangay sa jay Las Vegas, Nevada intun bulan ti Hulyo. Ni Labugen dati nga kampyon iti Banged Idol ken sinmikat kadagiti kompetisyon akas iti The Clash ken tawag ng tanghalaan ket nakabilang iti Team Philippines para iti vocal category. Sigun iti naawagan nga Songbird of Abra, dimmalan isuna iti nakaro nga vocal, physical ken mental training kas panagsagana iti kompetisyon. Ti World Championships of Performing Arts ti maitudtudi nga Olympics ti Performing Arts nga paspasetan dagiti best performers manipud iti nasabasabali a pagilian. Balakad ni Labuguen kadagiti kapada na nga singers nga agar-arapaa pa asaan nga maawanan iti namnama ken agpuunan iti disiplina kinaanos ken kinatibker tinaka matapno maartap dati kayat da nga karera. Iti tay-ak ti agrikultura na putput nga kinwestiyon ti maysa nga opisyal manipod ijay Atok, probinsya ti Benguet ti plano ti Department of Agriculture. Wenno di ay nga agangkat iti 6,000 metriko tonelada ti carrots itanga tawen. Sigon ni Councilor Kelly Den Tomas, masapul umuna asuspindihan ti importasyon ken ikonsulta dagiti wenno konsultaan dagiti lokal a mannalon ken agricultural researchers sakbay daytoy may patungpal. Inpaganatgat ni Tomas nga mismo at DA tinang aklon asaan nga napababa dagiti inmun una nga importasyon ti presyo ti carrots sa Metro Manila at dumandanon iti sa nga gasot kana 70 ti kada kilo. Inyo unay pa iti konsehal abayat ang nangingina ti presyo kadagiti merkado ket agtaltalin na edmet ang nagbaba ti farm gate prices wenno panaggatang iti apit dagiti mannalon ijay Benguet. Imbes nga importasyon amang pagpaborlaeng kadagiti middleman ken traders, isaksakan ni Tomas dagiti pro-Filipino nga solusyon. Kas iti Project Ugbo, wenno direkta nga pananggatang ti gobyerno iti produkto dagiti lokal nga mannalon.
Sigun pa iti opisyal saan dapat nga aramiden nga default nga solusyon ti importasyon nang runa pa ita ti benggit ti mang supply iti nasuruk 80% ti carrots iti entero a pagilian. Tinalawa nga importasyon nakuna na pa ket posible amang patay iti pangkabyagan dagiti lokal a mannalon. Iti nakasilpo adamag iti agrikultura maisaksakan iti konseho ti syudad ti Baguio ti panangbukal iti Food Security and Local Value Chain Code. Tapno mapababa ti presyo ti taraon babaan ti direkta panag-ala iti supply manipod kadagiti lokal nga mannalon. Sigun kan ni City Councilor Van Dikang, tinasaw asingasing kat sugbat iti supply mismatch. No sa dino dagiti lokal nga apit wano ani akas iti patatas ken kape. Kat may ipan iti sabali a lugar, bayat ati syudad kat agang angkat iti supply manipod iti ruwar. Anangin ngina gapu iti gastos iti transportasyon. Inyo na unay ni Dikang, babaan ti direkta nga koordinasyon iti nagbaetan dagiti mannalon ken tindera kat maikat dagiti middlemen. Amang ingat nga to iti presyo. Malaksid iti nalaklakaan nateng paggapay ti ordinansa nga waswasan ti saan nga usto a panang label kadagiti imported a kape. Mailaklako a produkto kanu ti benggit wenno sagada. Plano mo't lang ang mausar dagiti cold storage facilities sa jay Dontogan kan slaughterhouse tapno maisigurado nga umanay ti supply. Uray no panawen ti didigra. Suportado dayto iti sumagmamano nga vendors nga maadamot lang dagiti nang idanon iti danagda. Iti agbalin nga epekto namet kadagiti wholesaler. Kan babasit a negosyante nga awanan iti kapasidad para iti direct sourcing. Ngam patian dagiti eksperto at inabababa nga farm to market chain titulbek para iti nalaklaka nga taraon ken stable nga birok para kadagiti mannalon. Iti sa balipay nga damag iti rehiyon na irut ti panang kondenar dagiti women's rights advocates iti serye ti panag-abuso a mapaspasamak kadagiti police training institutions. Kalpasan nga agidasar iti reklamo ti Maysa. Ngagtawan iti 23 nga female police trainee kontra iti bukod na nga instructor. Ijay Baguio City. Nakuna ti grupo nga inabuyog at tinasaw nga insidente ket panang abuso iti panakabalin iti uneg ti PNP. Uray no naikat iti serbisyo tinasaw nga instructor in paganetgetmet ti Philippine Commission on Women wenno daytoy PCW asaan nga umanay ti administratibo a panusa. Masapol ang maituloy ti kaso a kriminal tapno maartap ti agpaysumet nga hustisya. Direklamo kat nagtaod iti Cordillera Administrative Region Training Center nga iti panaglabas ti aldaw kat na downgrade manipod iti rape paturong iti sexual coercion iti piskalya. Sigon kadagiti grupo ti kastoy aranggas iti uneg dagiti kampo ket mangipakpakita iti dagos a pangkasapulan para iti nalawa nga reforma iti sistema ti panagsanay dagiti pulis. Naipanawagan ti naun-uneg ken transparent nga investigasyon nang runa pay taagsasaruno ti hazing ken sexual harassment kadagiti institusyon akuma ket mangidadaulo iti disiplina ken panangsurot iti linteg. Iti met detalya dagiti damdamag iti lokal, iti munisipyo ti Bauco ket formal a naarami ti inaugurasyon para kadagiti baro nga infrastruktura sa jay barangay iti Utukan Sur. Nga daan iti kabuklan nga pateg nga 10.5 milyon a piso. Daytoy nga inaugurasyon ket naangay iti napalabas nga bulan. Naitampok dagiti proyekto daytoy baro nga multipurpose hall nga pinunduan daytoy provincial government ti Mountain Province ken munisipyo ti Bauco pati ti panakaikabil dagiti solar lights. Panangitakder iti tennis court, open gym daytoy open gym, cemetery ken panangisimpa iti waterworks system iti nasao a lugar. In Pangulo ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. ti ribbon cutting ceremony kadwa dagiti lokal nga opisyal iti Bauco ken Utukan Sur. Inyunay unay ti gobernador dagiti nalpas nga proyekto ket simbolo ti panagkaykaysa iti nagbaetan dagiti opisyal ken dagiti umili. Dito'y pala ang Montañosa ket nabaligi. Analpas ti
25 nga opisyal manipod iti Mountain Province Police Provincial Office. Iti 10 nga aldaw nga community-based training program para iti electrical installation and maintenance NC2. Dahito nasao a panagsanay ket inyarami ti TESDA Mountain Province Campus sa Jay Sabangan. Kaspaset ti programa tapno manayunan iti technical nga kakayanan dagiti uniformado nga kameng. Iti unip ti 10 nga aldaw ket pimasidong dagiti pulis iti lecture ken hands-on workshop. Iti daytoy pakasaritaan ti electrical installations. Sigon kaniya Police Lieutenant Colonel Abdilon Galong dakkel nga tulong tinasao nga panagsanay saan laeng para iti manarimaan nga panagserbisyo iti provincial office. No di kas alternatibo met lang apang kabyagan no isuda ket nagretiro iti serbisyo. Inbaga met ti TESDA Provincial Director Felix Berto Matute Jr. Daytoy nga klase ti skills training ket mangpangpanggep nga nayunan ti kakayanan dagiti pulis nga agbalin nga produktibo nga lingkod bayan nga adaan iti disiplina ken integridad. Iti konektado nga damag may naig iti kapulisan ket nagunod ti Mountain Province Police Provincial Office wenno daytoy MP PPO ti umuna nga pwesto kas top performing provincial office iti entero nga rehiyon ti Cordillera para iti bulan ti Abril ita nga tawen 2026. Iti pala ang sidong ti panagidaulo ni Provincial Director Police Colonel Marcelo Pulig inmuna daytoy probinsya ti Montañosa iti Unit Performance Evaluation na rating wenno daytoy UPER iti tenga ti 5 nga police provincial offices iti Cordillera. Sigon iti MP PPO daytoy nga baligi ket bagas ti dedikasyon panagkaykaysa ken tapat nga serbisyo ti kada miyembro ti kapulisan tapno mapatalinaed ti linak ken kapya iti entero nga probinsya. Iti may sapay nga damag iti lokal ket manarimaan ti panangitalo ti rehiyon ti Cordillera iti kaamuan maipanggep iti daytoy eco-textile weaving iti hanay dagiti kabataan kalpasan mapili maysa nga baro nga kategorya para iti 2026 Regional Skills Olympics. Daytoy eco-textile weaving wenno panagabel ket maysa a tradisyonal nga sining. At iya usar ket dagiti natural ken biodegradable nga hibla. Panggap na apo nga pagrauken ti panangtaripato iti aglawlaw kana daytoy nabakna nga kultura iti rehiyon. Sigon kaniya Ma'am Rose Ann Bangluang Dali maysa nga weaver manipod iti daytoy munisipyo tayo nga Sagada akem daytoy nga addang nga ikaten iti panagpanpanunod dagiti tattao ay daytoy panagabel ket para laeng kadagiti natataengan. Daytoy ti mang ipakita dagiti kabataan ket dakkel ti potensyal da para iti daytoy nasao nga arte wenno sining. Inbagamet ni TESDA Mountain Province Director Felix Berto Matute Jr. nga agtultuloy ti panakikoordinarda iti Department of Education wenno DepEd tapno formal a mainayon daytoy weaving iti curriculum ti Technology and Livelihood Education wenno TLE. Para iti maudi detalye dagiti damdamag tapi masidong iti upat nga aldaw a panagsanay dagiti kameng ti lokal nga gobyerno ditoy munisipyo iti Sagada para iti panakaipatungpal daytoy Electronic Local Government Unit wenno ELGU System version 2. Daytoy a proyekto ket indauluan ti Department of the Interior and Local Government ken daytoy department wenno daytoy DICT. Daytoy ket naipatungpal iti napalabas nga lawas Mayo 4 enggana iti Mayo 7 kaspaset ti digitalization program ti gobyerno mayan nurot iti Ease of Doing Business Act ken E-Governance Act. Iti oras nga
Agbalin nga si bubukelan na wenno kompleto ti operasyon daytoy nasao nga sistema ket mabalinan nga maala online. Dagiti kakailyan nga isagada, dagiti business permits da, sedula ken civil registry requests. Bayat ngagbalin nga posible met lang ti digital payment babaen ti eGovPay. Malaksi ditoy na itampok met laeng ti e-news feature ang mangya paay iti anunsyo ken dadu mga advisories manipod iti munisipyo direkta nga mapan iti mobile phones dagiti kakailian. Iti may sa apo nga pakaamo kat daytoy maiyar-arami dang traditional Chinese medicine apo nga medical mission na ditoy munisipyo ti Sagada, particular apo ijay barangay Bangaan. Ti venue iti nasao nga barangay kat ijay barangay hall. Daytoy nga TCM medical mission kat babaen iti Zion International Organization. Ipang pangulo ni Dr. Paul Chen, may isa nga traditional medicine doctor, manipod iti China daytoy medical mission. Kat dagiti interesado apo, unggana daytoy iti oras iti alas 5 ita nga aldaw, mapan kayulad ta ijay barangay hall, ijay Bangaan. Tapno mapadasan yu daytoy maibagbaga nga holistic healing, babaan ti acupuncture, moxibustion, ken daddumapay. Panang balansi apo iti daytoy chi tapno suportaran ti natural nga panang iproseso ti bagbagi tayo iti kasta ket agturong tayo iti pannakaagas. Manana ijay Bangaan Barangay Hall until 5 p.m. today, habol-habol apo kakailian. Daytoy nga initiative ket naorganisa babaen iti panaki-partner daytoy Zion International Organization iti Tanggaw Community Library. Ikitarod apo ti pakabuklaan dagiti damdamag midday news itang aldaw iti Lunes sa siya palang lisimbay para iti damdamag radyo Sagada mangibat-bati manen iti naimbag nga oras kadagiti amin nga agdengdengeg. Sali, nakatutok iti 104.7 M Radyo Sagada, Mantutyan, Manragsakan. Aling salido may